Horas ma dihita saluhutna. Dihamu amanami nanami. Suang songoni. Hita napungu di ingananon. Hami sian parhalado pasahaton. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Taparade rohata, tapuji tuhata sian ede. Nomor 510 taidehon ayak sada sahat tutolu. Hidup di kikiot nama sering kita doa ikorade oroni managam sepalu wai apen naroma Tuhani atong tagama apen gogo lopo lopno ilang itibar langitani madok naro patuhani manopo korea nai apen naroma Tuhani atong tagama Rima hita jongjong. apen dito kabor gitu Tuha sotulas tarpo domho topu sopa nagamado songon panakobor ngiro apen naroma Tuhani atong tagama Tehite goarni debata ama. Dohot go
Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Babu ahamuma tu borusion, idama nunga roha tuaon mi. Idama ihutu ibana do upa silehononna jala pamalosonna di jolona. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit doho tano. Hinorhon ni asi ni rohamdo, ubahen sahat hami tu taon huria na ibaruon. Lehon ma tu huriam todim na badiai, dohot hamaloon sian ho. Asalam rarat jalagadda harajaonmu, di tonga-tonga ni hamion. Sailehon ma hiras ni roha tu naposom, makatahon hatam, asalam denggan huriam, marhite siani. Pargogoi hami, mangoloi ho di bagasan haporsiaon na totong, asamanahan hami, sahat rodi di ujung, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhata sian ede nomor 355, taedehon ayat sada dohot 2. Malungodorohakino diarimi, oh Tuhan, adigagupangharoro manopotasu dungan dirohami ay alani sonang doroha nami hakam huingo amin. Imahamiho hodo panghulu nami ay lungapola mateho pasay hondo sa nami di baheni osrohaki sayurupanmu ami di paraloan nami. Tangihon hamuma patik ni debata, di minggu sadarion, ima nanienet sian Timoteus 2 ayat 10 tolu, songonon ma didoktisi. Laos diajari dohita, paimai mahon hatuaonna, tahirimi, dohot hapapatar ni hasangapon ni debata nabalgai, dohot Kristus Yesus si paluai. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuado pan ni debata, hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tabegema korsian punguan ama.
Tabegema pujian sian remaja Naposo. Cepat. Tapuji Tuhata sian ede nomor 162 taideo naik sada dohotolu. Masai balga dok dosaku
Rima hita jongjong. Ipetuho nama auro sayunan tulakahu Om Duma O Debata Imasmu Tato potima dosa tanah godangi dia dopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para si roha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangoluhami. Hami halak pardosa nada ngolon, ro tujolo ni habang sam habadion mi. Manopoti jala menganggukon dosa nami. Masa jot warsahi hami ho, marhite hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami narwai. Dang huhaholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogonami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami, tu hamatean saliling nileleng nai. Alay nama porus mahami nuaing tu asini roham, nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna, say urupi mahami, paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami, dohot ala ni guarmu nabadiai, ale Tuhan, say asima roham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasasani dosata. Molo tunga adong manang ise na merdosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala iba na do pardengganan taringo tu dosata, alay dada holan taringo tu dosata, dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin hudul mahita. Tapuji Tuhan tasian ede nomor 540 tolu tay dehonai sada sahatu dua.
Bikas ni long ni tuhatai dia ditobus dohotmu dari pardosa songona alai dona huboto hitiop Jesus gomos tanganku tondeko dudi ramoti rodi haroronai buni umban malunga hihor honde bata hibana uhaposiho hido logol gata alai dona huboto hitiom Jesus gomos tanganku tondeko dodi ramoti rodi haroronai. Hatani debata nagabi epistel di mingguta sadarion tersurat di Pesalmen 80 mamukasian ayat sada sahat walu tajahama marsikat soring songonon ma hatani debata ede sian si asap. Maho alina marhabang sahon kerubim. Saya sungguli ma hagogoonmu di jolo ni Efraim, dohot Benjamin, dohot Manase, jalasai Roma ho mengurupi hami. Ali dibata say pasuang dua hami. Ale Jehovah debata sebaut, sadia lelengon marmusu tuihus ho, mida tangiang ni bangsom. Di papalangan hodo tunasida roti ilu-ilu jala di painipon hodo tunasida ilu-ilu martahu-tahu. Di bahen hodo hami ripe badaan ni hobbar hudulan nami, jalasai di elesi akka musunami do hami. Ali dibata sebaut say pasuang hami jala pasihar magohim asa malua hami. Di lopokon hodo na jolo sadahaw anggur sian misir. Di bubut hodo akka parbegu asa manuaton ibana. Ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tabegema ede pujian sian kor sola gracia.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Tabigema pujian sian korina.
Tapuji tu hatta sian ede nomor 250 tolu, tai dehona isa dan hot 2. Bataki lam jonok rohaki jonok tuho imana sai toto sakap ni rohakon jonok tuho nang behapa nagum diawon na posom asalam jonok no jonok tuho jonok tuho. Rim mahita jongjong. Alede bataki lam jonok rohaki tai tintuho akol pedagikon losok perohakon manopoko tangdo malunguna tuho tangihona abjonok rohaki tai tuho tai tuho. Tahatidakon ma hapor siaw tai, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinor silang. Natua tubanua toru dung ditanom. Namulak mangolu di ari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lauhudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogona sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin hudul mahita. Tabegema pujian sian yana kota sikola minggu.
jangan ditempatin ya. Nah, jatuh kan? Jatuh kan? Ini di hanuin, ini jangan di anu. Ayo, cepat. Situ, di sini. Ayo cepat. Nah, dari sana ini, dari sini nggak bisa lagi. Coba di bawah satu turun tangga, jadi mau cuma. Nah, gitu. Turun lagi, turun. Ini nggak bisa lagi loh digeser. Sering ku tak mau. Ajarku
Tabege matiting na masa dohot na naing si pamasaon di bagasan sa minggon. Shalom. Diamu damang dainang tabigi matiting di minggu ta sadarion di minggu Advent Parjolong minggu 3 Desember 2020 dohot topik minggu dungo laho manomu-nomu haroroni Kristus. Na parjolo obar tu data na masuk di huriata torop ni ruasta na marulang tahun di bagasan sa mingguon udang na 20 lalu halak atani di bata iman datar surat di poda tolu ayat 2 Aitaban nido di ho gajang ni ari-ari dohot di tano ni ngulum dohot dame tu sude ruas ni huriata na marulang tahun pasa tamima selamat ulang tahun panjang umur di batama nama dongani uhut nama masu-masu. Napa duahon jemaat baru mamuka sadarion gabe ruas ni huriata ma keluarga Irwansyah Ardianto Sinaga inang boru inang Nelvi Rotua boru pardede rabdohot sahalada danak bawa Rosian Huria HKBP perkembangan Resort Sedik Kalang Tolu Distrik Onom Dairi Maringanan Nasida di Jalan Sawi Pitu Blok A nomor 50 RT 20 Sia Kelurahan Sempaja Timur masuk tu sektor Onom. Dapat tuluhon persembahan amplop sadarion tapatu pado papungu pilihan amplop khusus laho mendukung perayaan Natal di Huriata pinagino ma partisipasi ni salahut ni ruas ni Huriata. Napaupaton warta sekolah minggu na perjolo. Sadarion anak sekolah minggu patupaon konser mini laho tu penambahan dana Natal sekolah minggu. Pinangido ma partisipasi ni sian ganup ruasta asa tatupahima kaya anak kota. Napaduahon khobar tu perayaan Natal ni sekolah minggu nanaing si patupota di tanggal 15 dohot tanggal 17 Desember 2020 di patupado geladi bersih di hari Jumat tanggal 8 Desember 2020 pukul 15 wita tu kelas balita dohot kelas kecil dohot geladi bersih tu kelas sedang dohot kelas besar di Patupa di hari Sabtu tanggal sia Desember 2020 pukul 15 wita maringanan di gereja. Napalimahon undangan Natal gereja HKI Samarinda di Jalo Huriata do undangan Natal sian Huria HKI Samarinda imana di Patupa di hari Sadarion pukul 17 wita utusan sian Huriata madohoti Natal HKI ima punguan paduan suara sola gracia. Napaunopon penabisan calon situa. Di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 di Parmingguan Arian di Patupa penabisan calon situa HKBP Sentosa. Dung sidung Parmingguani di Patupa acara syukuran penabisan. Undangan syukuran terbatas ima parhalado dohot keluarga, 2 halak sian ganup kategorial, 2 keluarga sian ganup sektor, obar tu penabisan calon situai di hari Rabu tanggal 6 Desember 2020 pukul 10 wita di Patupa pertemuan calon situa dohot keluarga maringanan di gereja. Napapituhon menerima kembali jemaat yang kena RPP. Pinabotohon ma turasni huriata nahona RPP na di bagasan ono bulan sahat rodi sataonon asa dilaporhon ma tu situa sektorna ala naing di Patupa huriata do pembinaan don pajak konon manopoti mulak tu huria. Napa waluhon konsep program kerja dohot anggaran tahun 2024. Pinagidohon ma tu ganup seksi ima Dewan Koniania
Dewan Marturia, dohot Dewan Diakoni, asa patupahon rapat koordinasi dalam menyusun konsep program kerja dohot anggaran tahun 2024 sebelum dilaksanakan rapot parhaladu. Napasiyahon rapot parhaladu HKBP Sentosa di hari Senin tanggal 10 Desember 2020 pukul 10 WITA di Patupado rapat parhaladu HKBP Sentosa. Agenda rapat membahas rencana program dohot anggaran HKBP tahun 2024. Pinaginuma tuganu parhaladu dohot calon situa asama dohoti rapoti. Napasapuluhan pembubaran panitia tahun profesional. Tingkat domardalan pembubaran panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa tahun 2020. Laporan pertanggungjawaban nungga dipasahat tu parhaladu di tiki sermon parhaladu di hari Kamis tanggal 30 November 2020. Songon hasil ni pesta tahun profesionalisme, pesta gotilon dohot ulang tahun gereja ima sebesar 122.435.455 rupiah. Nakes naung sahat tu bendahara huria 121.535.455 rupiah. Na kredit adong dope 100.000. Atas nama ni Huriata HKBP Sentosa pasahaton maliate tu saluhut panitia na magkalujahon na niluhon ni amata amang pi si Hobing. Sa ituhat tama mamasumaso pakubasyo muna sa liling sa taunon. Napasapul sa dahon, laporan keuangan Minggu 3 Desember 2020. Penerimaan Huria 45% dohot non sentralisasi godang na 200.510.330 rupiah. Penerimaan pusat 55% 10.180.450 rupiah. Pembangunan 515.675 rupiah. Kategorial 5.056.000 rupiah. Pengeluaran Huria 11.308.500 rupiah. Pusat 10.180.450 rupiah. Kategorial 5.056.000 rupiah. Saloni Huriata di Bagasan per 30 November 2020 420.124.620 rupiah. Saldo kas pembangunan 11.147.325 rupiah. Kas kategorial 26.235.000. Jumlah saldo keseluruhan 526.097.005 rupiah. Laporan keuangan secara lengkap Boima Tajaha di laporan keuangan nang dibagihon di hita ganup sektor. Nah, pasapuluh hon rapat huria pelihat tahun dot pelayanan tu gereja pagaran jadwal Natal jadwal organis dot pro kantor Boima Tajaha di titing naung di bagihon di hita ganup. Songon ima songon titing di huriata di Bagasan sadarion tuat tama nama masu-masu tapasada marohata martangya kita. Ale Tuhan di bata amanami namarhabangsa di Banua Gijang. Tung tamasi tutudo kami ale Tuhan pasahaton mauliante itu dari pamuna badiai. Di siala sudi tinggan di basam dohot asin roham. Nama dongani nama masu-masu kami ale Tuhan di Bagasan sa minggon. Dilhoko totong hahipason dohot las niroha di hami. Suang songonipe alia Tuhan di Bagasan Ariano nali Tuhan. Di pataru asin roham dohami marpungu di Bagasan gereja mon. Imalahop mamuji pasangapon guarmu nabadiai.
Mulati maali Tuhan di padungan yomu, ala buidu hami marlas ni roha, lahu mamuji pasangapo di bagasan Arianon. Ali Tuhan di bata amanami, na hami na pungu di son ali Tuhan, pasahaton diri nami tuho ali Tuhan. Di bagasan naneng madalani hami ali Tuhan di ari-ari perngulon nami tujulanon. Pasu-pasu mahami sa luhut na ali Tuhan. Diak kasude ulaun nami ali Tuhan pasu-pasu may. Ahape na diulan ni tangan nami ali Tuhan pasu-pasu may makorhon las ni roha di tonga-tonga ni aka keluarga. Ali Tuhan di batama anami suang-songonipe ali Tuhan diaka yanakon nami ali Tuhan upasahat nami ma tutangamo diaka hameneton ali Tuhan permudu-mudu may diaka persikolahan ali Tuhan lehon habisukon nasiako suang-songoni nang diaka yanakon nami natongon mengelului akaulaun perkarejuan ali Tuhan batu duma diaka yanakon nami on ali Tuhan hobar tulomo ni ruham asa tung martabalas ni roha di tonga-tonga nami suang-songoni pe ali Tuhan diaka yanakon nami naung ditikina ali Tuhan naing mar patuduma akka sirokap nito di tonga-tonga yakan yakon nami ali Tuhan asa tung tabang marlas ni roha hami di tonga-tonga nami ali Tuhan diaka sirokap dito di menurut nasiako ali Tuhan nasa iman nasa haporsiaon dohot tami ali Tuhan patudumay diaka yanakon nami ali Tuhan asa tung marlas ni roha hami. Ali Tuhan di bata nami tuang songonipe nang diaka rumah tangga ali Tuhan na tongon tarpaima di parbuan ni pardongan sarifeon na sida ali Tuhan. Sian elek doh gumas ni roha ali Tuhan rohami pasahat tonon tujulom ali Tuhan. Asa homa totong nama maso-maso. Asa homa totong nama liwang gugu ali Tuhan. Jala homa totong nama liwang pengharapan diaka keluarga ali Tuhan. Pos rohanami ali Tuhan ditikina muse pasahatomu ma silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga. Ali Tuhan di bata amanami ditikyope ali Tuhan madok maliati hami tua dupamu na badiay di ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan sa mingguon malati ma ali Tuhan di gajang ni umur na di pasahatmu di tonga-tonga ni akka keluarga akka ruasmu ali Tuhan di bagasan sa mingguon. O matutong na mga lehon paso-paso, o matutong na mga lehon las ni roha di nasida. Ali Tuhan di bata manami, suang-songani pe ali Tuhan di dongan nami, na subuy do perap marpungurot tami di bagasan tikyon. Manangahape na masa di tonga-tonga nasida ali Tuhan homa na majagay homa na mamasumanasuna nasida. Ali Tuhan di bata amanami, ditikyope ali Tuhan, dibuat kami do di bagasan tangyang nami, ima di keluarga na tongon, di bagasan pemulihan sian parsahiton ali Tuhan, di inanami nyonya situa sinaga inang buru pasaribu, nyonya situa besa mosir inang buru si manukalit, dohot di amang si majutak buru si aturi. Ali Tuhan di bata manami, pasahat tayo matuho keluarga ali Tuhan, homa na mga lehon hamalumon ni parsahiton, homa na mamasumaso ak kaubat na di pangan na ali Tuhan, asa tumibu hipas pamatang na ali Tuhan, buhay muse beraktivitas sesuai dohot lomo di roham. Ali Tuhan di batama nami, mulati ma diho ali Tuhan, di sudeding gan di basam, di hami ali Tuhan, di huriamope ali Tuhan, hupasahatay matuho, asa homa totong na mamasumaso ali Tuhan, pasu-pasu salut perhaladuna le Tuhan patuduma labas ni roha dohot lean holong dohot lean pos ni roha di nasida le Tuhan laho manguluhon ak perdalanan ni huriamon totong pasada roha ni perhaladuma le Tuhan asoboy tutuk kami marlas ni roha mamuji pasangapon guarmu na badiay. Ale Tuhan di bata amanami setokin napi ale Tuhan na bigyan nami mahatam na badiay. Jumulo maho ale Tuhan rohan nami ganup marsada-sada. Ajari hami ale Tuhan lauho mangatusi hatami. Ajari hami ale Tuhan lau begisa hatami. Jala ajari hami ale Tuhan lauho mangulahon hatami di perngulon nami. Asa tung tamahami di adupamu. Song-song ni ale Tuhan di naposom. Napasahaton barita nauli di tonga-tonga nami di bagasan tikyon. Pasu-pasu jala pergugoy. Lehon habisihon na siyako,
asa tung marsaringar, jala patar hatam di tonga-tonga nami di bagasan tikion, marsangap maho ale Tuhan. Ale Tuhan di bata amanami, dia kadusa pangalason nami, na diulahami di bagasan ngulo nami ale Tuhan. Jumulo mahami mangidu tuho, asa sesamay, asa tung tamahami di jolom. Ale Tuhan di bata nami, dia kahahurangan nami, di pakatayon nami, di pamereng nami ale Tuhan, nang dirohan nami ale Tuhan. Pasikop may saluhut na ale Tuhan, marhiti holong mo di tonga-tonga nami. Mulai ate madiho ale Tuhan, jalom tangiang elehelik luhut pujian nami tuho, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan sian ende nomor 354, laus tapapunguma pilihan sada adohot sadabi. Sai to mai mado rohatai Jesus ibanahal odo diakana pinobus rodomu setu hatai pardongan hasa ngaponi sai Roma ho Jesus sai Roma ho Jesus. Marlas niro hamadisi subenana inobus masihonsi tutudoi di Jesusi partobus rodomu setu hatai mardongan hasa ngaponi sai Roma ho Jesus sai Roma ho Jesus. Sato kita rina kote marhite hite ombur rato ho Jesus lausude tu surgoi maruju sai longang bedo sasude dihasang aponi muse di surga di nasona di surga di nasona.
Sai tong mai mado rohatai di Jesus ibana halua odo diakana pinobus rodomu setu hatai mardongan hasa ngaponi sai Roma ho Jesus sai Roma ho Jesus. Martanya yang mahita. Toktong doha mele Tuhan marula kula madok moliate tuho disude asi doh denggan ni basam nasai toktong madongani ngoluna misaharo di bagasan tikyon nang di bagasan tikyon ale Tuhan toktong dohami parade horohanami manomunomu harorom asima rohama le Tuhan pargogoi hami saluhuna lehon rohanatang di hami hapur siaun natang laho manada balgan yasni roham tuhami saluhuna di hatam nanang tanghonon nami ajari pargogoi parbisuhi hami asa tau hami maulah katam di ngolu nami siganu pari pakulingi mahami saluhuna marhite hite hatam ainunga rade hami laho tumangi hossa marhite hite Kristus Yesus martangiak kami tuho amin. Shalom. Selamat Minggu Advent pertama madihita saluhuna. Huriani tuhata nagabi ojahan hatani debata dihita di bagasan Minggu sadarion imana tersurat di Markus bidu 10 Mamukas yang ayat 24 saharo di ayat 37 takas mata payutihu songono mahatan itu hatang. Alai diaka ari dung salpu hapor suhon odeng makolo mamatan yari jaladang marsinodang be bulani. Merdabua maaka bitang sian langiti jalahumutal maaka hagogoon ni parlangitan. Jadi idaun nasida ma anak ni jolmai romar hitehon obun, matat hagogoon, dohot hasangapon godang. Laos disima, suruona aka pardi surgo, papunguhon aka napinilik nai, sia desa nawalui, sian suhini tano, sahak rodi suhini langit. Alai sian hau araima, guru hokamu tudosana. Ia dung martunasi pusuna, jala rukar bulungna, boto omuna ma, naung jonok partaunan las. Suang le songoni, jupa di idahamu masa aka odeng, boto omuna ma, naung jonok haso songgopna. Situ tudo hatako tuhamu, na sotu pasal pu bangsoon, sojolo songgop sasudenai. Salpu pesogo langit dohotanoon. Anggo aka hataki dang naulo salpu. Alai anggo arina doho sadiharina danga dong na ubotosa. Nang suru-suruan na di banua gijang. Nang anakipe daholan amai. Tagam mahamu dungo mahamu. Aidang di botohamu manang sadihari tikinai. Upamana songon halak namarhuta sada namanadikko jabuna disagiho do huaso tu akan aposona tu ganup siulon nabe jala si jaga pitui didok do asa marjaga atong dungo mahamu aidang di botohamu manang sadihari rotuan napuna bagasi, manang di bokniari, manang di natongaborngin, manang di martahuak manuk, manang di
torang niari i. Sotung jupak sahamu modom, dinaro ibana topu. Ai tu saluhu nahamudo hatakon, dungo mahamu. Ido sahak ni turpu jami tata. Dihita saluhu na damang dainang nahina holongan hurian itu hata. Nuaingon, masuk mahita tu minggu-minggu adpen. Molo didoko minggu-minggu adpen adong maon 4 minggu. Merturut-turut maon sian ape perjolo sahat tuapen napa opaton. Jala molo didokon adpen managam haroron itu Tuhani. Menanti-nantikan kedatangan Tuhan. Jala molo dihita saluhu namanginang, apalagi masongon HKBP, masuk mahita tu tahun, tahun baru, minggu gerejawi. Odo tahun baru minggu gerejawi dihita saluhuna. Dan di tanggal 1 Januari ate. Alai molo taida amanginang, molo di tanggal 1 Januari nga saluhuna bedisi mertob baru. Alai molo dihita Protestan, masuk mahita tu tahun baru minggu gerejawi. Di sodo-odolan na amanginang bahwa hita saluhutna ikor rade managam manomunomu haroroni si paluai. Jala takas do di bagasan turpu jamita taon dungo aina mau tau do sibolis nalaho mangaroro hita asa unang gabe dungo hita. Di soma hita saluhu na amanginang laho mangarade diri. Mempersiapkan hati. Mempersiapkan rohata. Odo na jumolo amanginang. Molo tabereng pe molo di minggu adpen. Somalna nunga dimulai akan amar Natal. Nunga bet jumolo tu Natali rohana. Jala di sodo gabe magoma taringot tu astuan arti daripada minggu adpen. Jala sasitong na dihita saluhu na amanginang molo marhitehom minggu adpenon ikot takas do boto ota songo dia do tutu pangaradiota songo dia do hita manomunomu haroroni si paluai. Molo kedatangan Tuhan Yesus Kristus banu ngarobe. Alai di soma tutu dihita saluhuna harorona napa 2 halihon nama. Molo didokon harorona napa 2 halihonon disodo tarida amanginang kita mempertanggungjawabkan segala sesuatu yang sudah kita lakukan. Adong dihita amanginang pertanggungjawaban. Jadi ikut takas do panomunomu tai. Tabayak ko maamanginang molo manomunomu sada pimpinan kita ngata berengi apalagi molo pimpinan aka natumibo termasuk marupani aka pejabat-pejabat luar biasa do kan. Molo binereng do dalani biasana merlubang-lubang do kan. Alai pitor disulap doi topu denggan. Sudah akal lubang-lubangi badanga dong beka. Ala nga disulap topu denggan. Disodo rupani penuh dengan sandiwara. Godang do kemunafikan. Jala asa uli ninna rupani. Tetapi semuanya itu hanya dengan sandiwara. Asa diida namangula do taringot tuaka haroroniaka pejabat-pejabati rupani kan. Ngatai dai.
Alai di soma rupani di hita saluhu na amanginang kita melihat bahwa kehidupan ini penuh dengan sandiwara. Ada banyak kemunafikan. Dak tutu jaladang tikos dia kapar rohau. Di soma hatarida anna. Songonina mata bay marmengo-mengo molo manomu-nomu sahalak pimpinan manang sahalak pejabat. Denggakian ulihian alai hola sato kini. Asura marupani dang roh yang pastinya semua tidak akan dibenahi. Yang pastinya semuanya akan dipasobbu. Lo maisih ni narupanikan alai dung petiki naro akka pejabat, akka pimpinan barupe dipature dipadenggan. Asa bekerja di bereng sude akka anggota nai. Alai dihita saluhu na amanginang manomunomu haroroni Tuhani bohado. Odo amanginang ikonadong kejelasan dihita saluhu na. Molo tutu hata Yesus Kristus tidak bisa penuh dengan sandiwara. Karena Tuhan melihat apa yang kita perbuat. Tuhan melihat apa yang sudah kita lakukan. Patardo di ibana saluhuna. Nabuni dohot na patar saluhunai di bereng Jehovah do. Badang boy hita di simar gabus. Dang boy guru dokta. Jadi di soma saluhu nahita amanginang para dehodiri satikos-tikosna. Unang doa amanginang hola ditiki atpeni menanti-nantikan kedatangan Tuhan ninna kan? Alaisa sitong na dihita saluhu na menanti-nantikan kedatangan Tuhan ganu pari ganu tiki doa mang. Dada holan ditiki atpen menantikan kedatangan Tuhan bukan. Alai ganu pari ganu tiki doa manginang kita menanti-nantikan kedatangan Tuhan. Jalasa di harina kapan ia datang badangan una ubotosa. Harus suruh suara nih dang diboto suruh-suruan sa di hari doro. Dang diboto anaki daholan amaido na ubotosa. Disodo dihita saluhuna asa tok-tok kita amanginang ketika kita manomu-nomu haroroni Tuhani dapat tamahita di bagasan narade kesiapan hati yang luar biasa. Dang cupang nabehita di bagasan namartihas. Asipata molo taida amanginang molo dang takas do panomu-nomota baolo do muru nata tomu-tomu ikan. Ala adong na hurang, adong na sotikos, adong na sopas. Ikosongono do baino muna piturninda do rupani ka diodol ho do rupani, jala godang mamusenang aka kritikan, godang ma aka masukan. Molo Tuhani baitor selesai do. Jala di do rupani amanginang, molo dang takas panomunomota tu debata, menantikan hari kedatangan Tuhan, pamasuhon nama hita tu api neraka. Tuhan matean sisa leleng ni lelengna. Ido na ungeri ate amanginang. Alai uju di ngolu taon, tapatikos marohatta. Sitong marohatta, tikos mapangalahotta. Boy do amanginang, mendekor molo misalnya, molo ngaju pang adpen, saya somal do mendekorate, baik di gereja maupun di rumah. Apalagi mga jonok ari Natal kan? Boy ma, di dekor masa luhuna. Alai di son amanginang unang lupa rohata, mendekor ngolu taon, rohat taon, pikirat taon, asa ias, torang. Taida madison ngagalak sa dalilin kan, yang pastinya menerangi, gabe terang. Odo na gabe odola dihita saluhuna. Asa gabe torang marohata, torang pikirata, torang perdalanan ningolu taon.
unang be adong na holom di hita. Ido makana boleh-boleh saja amanginang mendekor rumah dan gereja, alai unang lupa mendekor rohana. Asa ias jala tutuma denggan. Asa unang gabe taida amanginang asa rohani masa luhukna kan. Dung di dekor rupani jabuna, di dekor gereja rohani masa luhukna. Unang gabe rohana kan. Unang gabe hatana. Unang gabe adong dison timbul akka perbada-bada akan ayak kana mendekorope amanginang molotaida godang do akka masalah permasalahan kan. Ay guarna pena mendekor-dekor kan. Godang do. Adong mana sopas di rohana olodo rupani gogo-gogo suarana jala musenang dicabu ma aka nabinahen di dongan na kan. Dak sahobar tu rohana lomo-lomo na mama bongkar saluhuna. Jala dak pola disukuna kadongan na. Batu tu songoni do pena masa nina roha mamuse. Kembali kepada orangnya. Songo dia do tutu jol mana kan. Alai unang doholan ala mendekor-dekor, gabe masa akka perselisihan, masa akka perbedaan, masa akka parungut-unguton. Unang gabe salpu-salpu hatatta, so tunggang boyan no kita amanginang, makatai di bait Tuhan ikan, ay ido uhum molo debata, badak taboto dalan na kan, artina dak taboto rencana perencanaan di Jehovah, saluhu nai saguru di ibana do. Artina dihita saluhuna amanginang para derohatta, tiko sitong marohatta. Unang bela lapita di portibiok kan, parsatokinan parlape-lapea do dido portibion hanya sementara saja satokid do. Bica di leho debata do pe ari parasia tuhita, toktong mahita amanginang mengolu di bagasa Tuhani. Kita pergunakan waktu ini dengan sebaik-baiknya. Ay molotaida do, badang mardia ibar di jauh Tuhan ikan, na mekmet, na magodang, saluhu nai saguru di Jehovah do. Artina, taparade rohatta. Ketika Tuhan memanggil kita, kita tidak didapati bercacat di hadapannya. Jadi ikut tiur do amanginang rohatta. Unang gabe, semangat kita menanti-nantikan kedatangan Tuhan, tetapi hati dan pikiran kita tidak siap untuk menantikan kehadiran Tuhan. Sotungan non tarimas Jehovah didapot kita di bagasan namartihas. Penuh dengan dosa, penuh dengan kejahatan. Jala didok di son amanginang ikut dungo, jala waspadalah. Tetaplah berjaga-jaga. Ikon waspada. Jala di sona manginang di do rupani adong do perumpamaan di pasahat tu sahalak perjabu di pasahat tuan rumah oma tuaka naposona asa menjaga bagas sadi hari tikina dan di paboa manang nato ngaborngin manang naborngin manang namartahua manuk dan di pabotohon sadok ikut jaga jala molodang jaga disodo tarida ang manginang pangarimasyon ni tuan rumah tuaka naposona. Jadi disok kita saluhu na marhite-hite turpu jamiton torang marohata. Berjaga-jagalah. Selalulah menanti-nantikan kedatangan Tuhan. Kita tetap bersuka cita ketika hari Tuhan sudah datang. Unanggabe marungutungu tate. Songo kita saluhu na dison, marhite-hite turpu jamiton, unang beado ngamanginang namar lomo-lomo ni roha. Unang doholan hatana na saut. Parohani ikon ibaru masaluhu na. Penuh dengan pertobatan, imanian ngolutaon. Jadi dihita saluhu na, molo nungasaha do tuhita, hata manang jamita, toktong mata auhon turohata. Taulahoma di pardalanan ningoluta siganupari. Ido jamita na mangolu amanginang.
Nakina nunga taida yana kota remaja dohot. Yana kota sekolah minggu. Patu begeho naka ede puji-pujian nakan. Jalan nasidao maamanginang yang menjadi generasi penerus gereja. Di do nasidaon amanginang bunga-bunga gereja. Jadi anon duk salpu minggu amanginang unang jola pitor mulak kita kan. Tabereng majo nasida jala taida mata bege manasida patu begehon akka ede puji-pujian nasida. Asa saluhut nama hita amanginang manupahi nasida. Otik so sadia amanginang molo taliat dorohata ias rohata pasahaton na pasti amanginang jupang doakan nauli na denggan. Pasu-pasu ni debata berlipat ganda tua kajolma nasai olo rade rohana marsileho-leho nate. Jala ope amanginang kita berikan perhatian kita kepada adik-adik kita, anak-anak kita sekolah minggu. Asa semangat nasida. Asa dibereng nasida batutu burju-burju do HP omakon, bapakon, aka opukon ninna rupanikan. Jadi unang gabe marisuangate. Jadi tatu pahi maanon nasida saluhuna amanginang. Marhite-hite turpu jamita taon berjaga-jaga dalam menyambut kedatangan Kristus. Toktong mahita para deho dirita dungo manomu-nomu haroroni debata. Unang gabe tarimas Jehovah ala niaka pangalahotai. Ibaru mangoluta jala toktong mahita biar mida Jehovah. Unang be di bagasan kejahatan bako-bako narorang. Saluhutna aka hosom elat tea late tapadao may amanginang siya bagasan ngoluta. Terkhusus diaka parrohauni pangalahoy atitut jala muse aka kesopanan. Sopan santun kan? Unang beadong dihitau rupani nga masuk tua kepunguan alai parrohau penang tang dangadong. Dangadong tang niaka parrohau. Dang tang disaluhu nakam. Alai tapatuduh ma bahwa kita adalah contoh bagi sekitar kita. Jadilah garam dan terang. Kita tunjukkan melalui perbuatan kita. Kita tunjukkan melalui ibadah kita. Melalui ngolu tahun saluhu na amanginang tapak kema. Asa gabe ula-ula ni debata ngolu tahun. Unang gabe marusyuang panghokopan ni Jehovah tuhita. Taingok ma menantikan kedatangan Tuhan sama saja amanginang para deho ngolu tahun jala dipaingot tita asa toktong mahita marsoba tua dopa ni debata marsigatung holatu ibana unang betu na asing parrohau taun alai taida ma balgado holong ni rohani Jehovah tuhita. Amen martangi yang mahita. Toktong doha mele Tuhan madok mauliate tuho di sude asi doho denggan ni basam nama dongani ngolunami saharo di bagasan tikyon. Terlebih le Tuhan di hatam naung hutangi hok kami. Toktong ajari pergogoi perbisuhi hami. Dinalaho manomu-nomu harorom napa dua halihon. Asima rohama le Tuhan. Di sude aka pangalaho nami. Paingot tami le Tuhan. Asa toktong uduk serep rohanami tuado pamunabadiai. Asa unang gabe bako-bako si paula-ulang ngolunamion. Alai toktong ale Tuhan di bagasan hati uron nasyako. Jala sodangi marohanami ganuk marsada-sada. Asa toktong tiur rohanami, tiur pardalanan nami. Jala di bagasan biar mida Jehovah. Atong ale Tuhan nang di bagasan tikyo pena. Hubuan hami di bagasan tangiang nami. Saluhuna ruas ni huriam. Toktong mahole Tuhan nama masu-masu nama dongani nasida saluhuna. Asima rohamale Tuhan, pasahatomu matu nasida saluhutna, aka pakirimon nama ngolu. Ay nama kirim dohamele Tuhan di ngolu namion. Di sude aka bagabagam, di asini roham. Napatulusomu dele Tuhan, di bagasan aka jolma na porsea tuho. Atong ale Tuhan, toktong maho nama nodangi hami saluhutna. Nangale Tuhan di bagasan tikyon, dia ke aktivitas nami.
Toktong ale Tuhan upasatami tu tangamu na badiai. Rajai rohanang pikiran nami disaluhutna aka ulon nami. Asa toktok kami ale Tuhan di bagasan hayason dinalaho mangulaho manguduti aka ulon nami. Na toktok kami ale Tuhan marsigatung tu adopamu na badiai. Dongani hami saluhutna pasu-pasu ngolu nami sahat di homa hami. Marhite-hite Kristus Yesus martangnya kami Tuho. Amin. Marede mahita, huhuk mahita, pau pungu pelean. Sai hutagam do Tuhaku, sai masih hol rohaki, diharoni Tuhaku, songonani donai, sai mardongan olop-olop, Uria managam ho, Maranatha roh Tuhan, Amen sakti bumaro. Lasni roh dan hapalang, domanggo hirohaki, dumpi mege sorana, dimaro Tuhatai, sai mardongan olop-olop, Uria managam ho, Maranatha roh Tuhan, Amen sakti bumaro. Sai rade ale tondiku, tagampa jowonai, sai tulangi tananomu, oh di Yesus Tuhani, sai mardongan olop-olop, Uria managam ho, Maranatha roh Tuhan, Amen sakti bumaro.
Hatanya koma peliat tahun tua do pani debata martanyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhu leho-leho na dienggan. Doho na saulibasa na maliutus. Upasata mi masya na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami, godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondira di pemataku Osaduhun kogoki kodisaluhu artaku Kupasaha itu ho Naso usato kudo Ale Tuhan debata amanami rodi saleleng-leleng na. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami di bagasan taon perhuriaon naung salpui. Asini rohamdo na pasahatok kami tu bagasan taon na ibaruon. Huida hami di bagasan nasa taoni dengan nibasam. Buas doho mangaleho barita nauli itu hami. Asa mardame, jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akan apursea. Akan aburju mangoloy hatam. Di pargogoy hodo akan apursea. Doho naposom. Aka namamaritahon. Habalgawmu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilanga do sude dengan nibasam nasa tauni. Sian minggu tu minggu. Sia bulan tu bulan. Saha rodi sadarion. Di baheni hupuji hami maguarmu. Jala hupasangapami maho. Sai gonggomi. Jala pasu-pasu manang huriam. Tabay maganupari torop ni akan aporsea. Namar holong ni roha diho. Sai parara maharajaumu. Di sadok portibion. Sai ramoti huriam. Asa unang sautahi ni parjahat. Na mangabati. Hararara ni harajaumu. Sai unang loas huriami disusai. Digauri manang dileai. Ramoti ma akan napinilipmu. Pai masaha tuhangoluan. Sai ramoti ma sudena posom. Nama maritaho barita nauli. Sai jauh ma akan naso tumadaho. Doho parugamo na asing. Asa doho nasida. Pasangapon goarmu. Sai ramoti jala perbadiai ma huriam. Saha rodi haroroni. Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinurbadia maguarmu. Sai Roma harajaumu. Sai sauk malomo ni roham di Banua tongan songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sai sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo Dona puna arajao Dothago goon Rodi hasagapo Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasar homadamena tuto ditabe. Amin.
Shalom horas madihita saluhuna.